Good morning to everyone, my dear little kids. Today I am going to explain you about a poem in Marigold English book in class 1, One Little Kitten. As you know kids, what do you mean by kitten? Kitten means the baby of a cat. Cat जानते हो किसे कहते हैं cat? Right. So we will study about the poem that's in the counting, that is in number. So then let's we start the poem. Listen and enjoy this poem a lot. One little kitten, two big cats, three baby butterflies, four big rats. Kitten means the baby of a cat. That is one. Okay, that means one. Two big cat. Big cat means badi cats. How many? Two. Baby butterflies. Baby butterflies means जो बड़ी butterflies होती हैं ना, जो उड़ती हैं. Yes, you can see in the picture. That is three. Four big rats. Rat means चूहे जो सबके घरों में देखने के लिए मिलते हैं ना. That is बड़े rats. That means four. Four big rats. How many fat fishes are there? Fat fishes means बड़ी मोटी मछलियाँ that we can see in the water. That is five. Six sad seals, seven silly seagulls. Seals means जो छोटी सील्स होती हैं ना, ऐसे जैसे कि मिट्टी से कलर की होती है, लाइट ब्राउन कलर्स की होती है और हमेशा ऑलवेज वी कैन सी एट द बैंक ऑफ द ओशियन. जो सी होते हैं बड़े समुद्र, उसके किनारे पर मिलती है. और वो बहुत कैसी थी सील्स? वेरी सैड. हाउ मैनी सील्स? 6 लिटिल सील्स. 7 silly seagulls, 8 happy eels, 9 nervous lizards, 10 brave bees. 7 silly seagulls means that is silly, बहुत सीधा सा है ना, एक एनिमल होता है इंसेक्ट के तौर पर, which we can see in the ocean. That is 7. 8 happy eels. ईल्स होता है स्नेक की तरह, बट वो होता है इंसेक्ट की तरह. रेप्टाइल्स है ना, जो रेंग के चलता है, स्नेक की तरह होता है, बहुत बारीक सा. तो दैट इज वो बहुत हैप्पी थी. तो 8 हैप्पी ईल्स. 9 नर्वस लिजार्ड. लिजार्ड देखी है? लिजार्ड मीन्स छिपकली, जो हमारे ऑलवेज घर पर ही मिल जाती है. तो दैट इज 9, बिकॉज जो लिजार्ड होती हैं वो बहुत सुस्त होती हैं, नर्वस. 10 ब्रेव बीज. बीज मीन्स मधुमक्खियाँ, बहुत सारी ब्रेव, क्योंकि जब भी आपने देखा होगा वो हमेशा बहुत मेहनत करती हैं अपने वर्क के लिए. दैट इज काउंटिंग इन नंबर 10. 11 स्मेली एलिफेंट्स, 12 फैट फ्लीज. स्मेली एलिफेंट मीन्स यू सी ऑलवेज एलिफेंट ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ एट द डर्टी प्लेसेस. कीचड़ में ज़्यादा रहते हैं, है ना. तो दैट इज उसमें से बहुत स्मेल आती है ना. दैट इज 11 स्मेली एलिफेंट एंड 12 फैट फ्लिया. फ्लिया मीन्स छोटे जो पिस्सू होते हैं ना, बीटल्स की तरह. दैट इज मोटे 12 फैट फ्लीज. 13 एलिगेटर, 14 whales, 15 donkeys with 15 tails. 11 fat fleas, 13 alligator. Alligator means a category of the crocodile. Have you seen the crocodile, student? Magarmach. So that is green color alligator is called. Okay. 14 whales. You can see the whales in the oceans because the whale is the largest animal on the earth.
15 donkeys. Donkeys means गधे. That is counting in 15. और अगर 15 donkeys होंगे तो उनकी tails भी कितना होगा? 15. Tails means पूंछ जो होती हैं, right? So that's your poem. One Little Kitten is composed by Caroline Graham. I hope you will like this poem. Thank you. Have a nice day.